Japan gama meileng lute bang dingin a dang meileng lu tawh kibang lo a heh? Japan gama meileng lute a dang meileng lu tawh kibang loin bang dingin kibang lo a heh cih lunghimawhna khat om hi. Tami thu pen Japan gama leitunga a manlang pen hi-in nai khatin kilometer 300 ciang bang tai zo hi. Tuhun masangin 1992 kumin Japan gama engineer ten piatana khat hing mukhia uh hi. Tami in amaho meileng pen manlang mahmah in a pualam hitaleh leihawm sunga a lut laitak ahi zongin a set i nasepna le a gindan pen nasiatakin ging ngai mahmah ahi zia in meileng hawlte beh hi lo, meileng tawh kinai-a om mipite zong hamsatna tampi pia hi. Tua ahi zia in engineer dangte in pen i nget a kici ba nephu dan a a kisausah ahi hi. Tam banga pen i nget nephu dan a a kisausah ciangin a gin thuma ni bang kiamin mite zong oltakin le lungmungtah a om thei hi. Tua ahi zia a Japan gam a meilengte a lu kisausah ahi hi. Lungdam e, video i etpihte tungah koimah po.